Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua hnub no na yom. Hnub no ces kuv tub lub neej pluag kuv coj peb mus saib peb Hmoob li txuj ci lossis Hmoob ntau tuj lub na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, txawm hais tias kuv ua tsis tau zoo thiab thaij tsis tau zoo rau peb ib tsoom tsoom txiv kwv tij neej tsa tau saib los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab na, kuv coj peb mus na. Coj peb mus saib pab me nyuam ntxhais ntawm no na, tsom dub ua si na. Pab me nyuam ntxhais os, pab me nyuam ntxhais nkauj ntsuab lawm. Pom rog, pom rog rog koj ceb mus luaj. Saib pab me nyuam no tuaj mus saib nawb. Tus nooj ni tus tseeb yog hais yog noj cab li mas tim tsaws heev. Ob niag hov no heev cuaj ne. Tsis, ob tug no tsis cuag. Ib pliag, tsis paub tsoo cawb os. Keej tau. Rov tiv saib peb lub neej ntseeg Vajtswv ua tau zoo ntau los, peb puas tseem yog ib tug ntseeg uas khov kho los peb twb tsuas kev ntseeg tas lawm. Yav tag dhau los peb lub neej ntseeg Vajtswv, sawv daws sib pab sib txhawb rau txoj kev ntseeg.